guys, ketemu lagi sama Cila. Cila punya mainan baru ya? Blender. Apa namanya? Blender. Blender, coba buka. Untuk apa itu blendernya? Untuk minum. Untuk bikin es jus ya? Cobain dimasukin airnya dulu. Masukin sedikit. Hidupin blendernya. Bikin jus apa itu, Bu? Jus apa, Bu? Apel. Jus anggur. Ini guys caranya bikin es jus. Bu, Gelas ini dituang kemana, Bu? di sini. Uangnya di depan sini, Bu. Agusnya. Mau bikin apa lagi, Bu, di blender itu? Bikin warna-warni. Bikin es jus warna-warni. Nah, pegangin lah. Apanya yang dipegang? Itu nah pegangin. Oh, mau dituang lagi ya? Ini sebelah sini ya. Bisa nggak nuang? Up. Op. Mama hidupin ya, tutup dulu itunya. Tutup dulu biar nggak Matu. ambur-ambur. Ya udah, up. Dah. Ting. Udah. Jadi. Halo, ditutup. Apa yang ditutup? Ini Tokonya ditutup ya, Bu? Bilang sama teman-teman dulu. Sampai jumpa lagi teman-teman, gitu. Bilang. ya sudah. Oh ya sudah. Sampai jumpa lagi teman-teman. Ketemu lagi di video Cila yang selanjutnya. Dadah. Dadah dulu.